Dagiti sasarita ni Lola Angela. Bueno obing, agulimag, kan agtal na kayon. Tairugi tayon ti sarsarita tayo anapaulwan. No nabalitukan, ti puso. Nakurapay ti panagbiag dagiti agama, Mariel kan paeng ubing. No daduma, gapo iti kinakurapay da, iso mailidlidding da. Ngam ket di, agpada anasingpet dagiti agama, tano daduma, iso bodalang aruden amakan, ket maipadawat da pay laeng, kadagiti mas agkasapulan ngem isoda. Iti maysa nga aldaw, ket Tatang, kanumlatan ti ginatang ko itay apansit. Amano mabisin kan. Si kantimangan anak ko. Saan abali kanyak? Tamaibturak pa'y laeng. Nabsugak pa'y tatang. Nagmerienda ak namin itay nakailako ak kadagiti napidot ko abote kan landok nga inlakok ijay junk shop. Oh, apay ang nagsanaay kayo iti naunag. Ay ayak namin ti adda akabibiyag ta, anak ko. Ha? Agasan. Adda pa'y gundaway maminsan talang amangan iti agmalam. Sana bali tatang. Ta ikagumaaklat ta itagsapol iti trabaho, makasweldo ak iti linawas. Tapno ada na tamot pagbiag ta. Kasano makastrek ka no saan kamit apulos anak kaadal, anak ko? Adalat tamot kaasi ti Diyos, tatang. Iso adi ka madanagan. Amok nga dantulat tamot mga asi kanya. Ay Nanuel, madurmanak nga rod kadagijay nga agama. Kasla saan da nga agdigdigos. Anya? Nalabos mo tikas ta sa Cecil. Agpay sumat. Saan nagaputan ako rapay dalaeng? Kat saan da nagdigdigos? Anya nga iti among. Maditikas na ibagbagam, Cecil. Apay aya nga isakit mo ida. Kurso na dam samat dayjay Mariel. Ha? Nagawan mo tin at taste mo no agkurso na da kakit din iti saan nga agdigdigos. May sakamat. Makapadurman kamat amay sano kasta ka. Awan nga roda na. Sigurado na dismayakan, Cecil. Wan nga rod, makapasuron mat ni Noel. Kas jaykit din tinaramid na. Isak-sakit na kit din dagiti agama makapadurman. Kunak tumot nga minkan ka. Saan ani Noel ti paraken ka? Iwaras mo nga minti pa nagkita ma. Uray kita am. Makasara ka iti mas maibagay kan ka ngam iti dayja Noel. Hay, jak amugan ka. Oy, aguray ka! Urayan nagtaggidan ta! Nabanbanog ka manan, anak ko. Nagadayo ngamin tinakadanunak ang nagsukain iti basura, tatang. Ngaman yan, basit la tinasukainak ang nailako kijay junk shop. Mariel, anak. Aginanak la basit, rumarak matlaang tatang. Ni, sa dino ti papanam anak ko. Inakmanan agkita iti daduma pa'y mabalin ko nga ilako, tatang. Ay na anak ko. Agi na nakamutan. Siyak mo't terumwar. Ha? Alan, dito'y kamot balay. Agi na naka, tasyak mo't terumwar. Tatapaeng, alain yun dahito yun eh. Ha? Nay. Kit no maaramat pa'y dagito'y, barok. Saan ko na masapol da kita tata? Isong alain yun. Ay na, agyaman akno kasta, barok. Medyo nangina mo ti pakailakwak iti daytoy. Makagatang aklaki diti sa nga kilo abagas. Tinasaya tata. Aramatan nyo langin iti sa bali ti paglakwan nyo iti dayta. Mabit lang at ikan kayo ti bagas. Ha? Wan tatapaeng, urayin daklabiitan. Babisin balasang ka. Ala, may samot tan abiskwit dayto adda ditoy, nana. Ala, kukwayon. Aki amanak. Sige, nana.
Anusan yun Pasensya kayo. Tanaira namot nga awan ti makan ita. Para kan sama, ti inted mo kanyak balasang kaw. Awan anyaman na, nana. San abali kanyak? Tama ibturak pa'y tibisin ko. Kano sumangpot ni tatang ko, posible nga da isangpot na amakan. Kasta ka day. Nagsaya atan ti pa nagpuspusong. Nabalito kan unay balasang kaw. Ha? Di ka agdanag. Ta saan nga agnanayon ti kastoy. Akasasaan mo. Ha? Masubadan matlaang ti kinasingpot mo. Maparaburan, nagitikas ka, nga adda nabalito kan apuso na. Tandaan amday ta, balasang ka. Nakitang tinaramid mo, Noel. Nga niya, Cecil. Tinulungan man ang dayi adtong rit. Cecil, awan dakas ti kasi nga naramid ko. Agkasapulan di tao. Apay kit dinajak tulungan. Ew! Yak! Makapadurman ka. Numadorman ka kanyak. Apay nga ron ngayon nasitgan nak. Ha? Di naklangan as-asitgan no kastamot lagay makadurman nak. Umadayo kan, Cecil. Nasingpot talaga ni Noel anya, tatang. Wen, anak ko. Iso na lang tadagiti gagayem na. Madlaw akadurman data. Anak ko. Nangro na jay agnagan iti Cecil. Ay, nakaroday jay anak ko. Isuasan mo lang ngas asitgan. Ang mga noon niya pa'y taramidin na ka. Ha? Day ti agpaiso. Isuasaan mo lang nga isarsarak ti karadkad mo. Liklikam lang day jay, numakitam. Ew! Asino ka? Aping adda ka ditiri daw ti balay mi? Mabisinak, balasang ka. Amang ano adatid dayaw, amakan dita. Awan kitad mi kan ka. Kano adaman? Para laangan ititarakan mi nga aso dayjay. Balasang ka. Talaga mabisinak. Anya nga iti bibiyang ko kan kasi kaabakan. Ala, pumanaw ka man kit di ditoy. Makapadurman tilangam. Kita ang mandita kudil mo ne. Hay, adda pa'y ti sugat-sugat na. Ew! Di ka di maasyan kanya. Saan? Kadurman ka kunaklangarudan. Isungalan, pumanaw ka dito isakbay nga ikugtar ka. Tatang, agring ka. Apay, anak ko. Tatang, kita am daytoy Ne, sa dino tinangalam iti dayta amakan? Itay ilukat ko ti abong-abong ta. Nakadiso day ti amakan iti rabaw ti daan adram di taayan ti ridaw. Anya? Amangan mo nun nabanglesen dayta, anak ko. Saan, tatang? Katno kasla kalutluto pa'y laeng. Anya? Wan, tatang. Kit-kitaak nga rondo da sa bali a tao itaglawlaw. Ngam, awan mo't. Iso pa nagkunakat. Ada nang ipadawat ka data iti makan. Amangan nun ni Noel. Siguro tatang. Ngam, saanan anapatag no asino? Ti importante, addan pamigatan ta, tatang. Sino na dyan? Bakit? Diyak ka mo Ew! Talaga ang makapadurman tilangan na. Nakadungdungrit. Hay! Talaga adyak may iladawan tilangan na. Gapot ang makapadurman talaga. Ket, inik kami timakan? Anya kumaga po. Pinapanaw ko kit di Rumbang lang Tama nga no niya, ba't mapasamak ka? Mga no maakaram na ka pa no bilang, no ada sakit na. Day tangarod ka. Oh, anya nga matuloy ka dito pag nata. Masaduta kon. Anya? Diyak kayatan ti rumwar. Nabadtripak ngamin iti dungrit abakat anakita. Naimbag ta na ira na alimabas ka manan ditoy, nana.
Talaga padpadaanan ka kat. Abay, balasang ko. Oh, adto'y nana, para kan ka. Ha, ikanak iti makan. Wan, nana. Itay ngamin bigat. Nakitak nga damakan iti ayan tiri daw ti abong-abong mi kanitatang. Nangibati ak iti para kan ka. Kasano nga mom alumabasak dito. Kinapudno na kat nagpaspasara kaklaang ang nagibati. Sa anak asigurado no makita kayo. Ngam, swerte, tanakita kayo mat. Talaga, anasingpat ka, Mariel. Agyaman na kiti panangidayaw yu kanyak, nana. Oh, alaan yun dahi ti amakan. Tapno saan kayo amabisinan. Mariel, siya akong ti agsukain. Syaklatan, tatang. Nan andurak matlaang iti angot ti basuraan. Anak ko, Tinasayaat, umuna kayon iti junk shop. Urayan daklangan ijay. sigurado ka? Wan, tatang. Sige nga rod, anak ko. Agannad ka. At dadagiti na ibon lang diti unag ti pagbabasuraan ang mabalin ang mailako. Alaag amin dagitoy. Isimpa kong dagitoy na alak. Tamapanak mo tan ijay junk shop. Hay, ang dod! Anay ko, apay ang minalom mo tan tilikodak, Cecil. Gapot na nagiwara ka matan iti sangwanan ti balay me, morsang a babae. Saan ak mo tan nagiwara? Insimpak mo't lang ti kinalkal ko. Di kan agrason pa Mo dang iran ti tao, anabalitukan, ti puso na. Ti dungrit abakat. Kasano akan laat ang nagparangka si kaabakat? Saanan anapatagday ta. Ti importante, kat maikaluyak ti tao anabalitukan ti panagpuspuso na. Naalas ti ugalim, babae. Iso anas kan amadusa ka. Ininot ang nagbaliw ti langam. Kan nagbalin kan amay saan nakapinpintas a babae. Wan, katkas iti nakunak. Rumbang laang amadusa ka, gapo iti kinaalas ti ugalim. Manipod ita, maaddaan ka iti sakit ti kudil, asaan tong agimbag iti kanuman. Kat amin dagiti makakita kan ka, kadurmanda ka. Ay, naggatul. Apay nga gagatul ti entero abagik. Anay ko. Manipod itaak ka nito. Lak among mat ti ipalpalak ammo kadagiti kas kan ni Mariel. Katkas iti nakunak. Kadurman na kamat dagiti makakita kan ka. Natungpal ti imbaga ti datdatlag a babae kan ni Cecil ket kinadurman daytoy dagiti tao iti aglawlaw na. Nalaos ti panagbabawi na ngam naladawon ti amin gapo tabakbaklayen nan ti panlusa ana ipataw ken kuana gapo iti naalas nga ugali na. Bueno ubing, ditan tinagibusan ti sarsarita kayo nga insurat ni Ferdinand Feria. Iti direksyon ni Mary Jane Castro. Musika kan computer recording technician Mark Molag. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Sakbay nga agsisina tayo ubing. Kayat kuman nga ipalagip. Dagiti kanayon nga ibilbilin ko kada kayo. Agsingsingpet kan agnaknakman kayo. Aggagat kan agtulnog kayo.
Saan kayo nga agsadsadot? Saan kayo nga agsuksukir? Saan kayo nga agwalwalwal? No ibaon da kayo, agtungpal kayo kumaadagos, kat no anawaan da kayo met iti saan anasaya at nga aramidan nyo, may salaeng tisao. Mangpanunot kayo kadagiti nasaya at apambanag, a makatulong kadagiti padayo nga ubing. Saan kayo nga agiinnasing? Saan kayo nga agpipin na sakit? No ay ayam laeng. Asaan kayo nga agaapa, wano agririri. Agpipin na sinsya kayo. Takasta ti olidan ti maysa nga ubing. Dayawan nyo dagiti nataengan ken naganak kada kayo. Saan kayo nga agsisinaor? Ken saan kayo nga agalala, iti saan nyo ako kwa. Ala ubing, daytay kanayon ko nga ibilbilin kada kayo. Diyo liwayan ti kanayon, ako mararag ken ni Apo Dios. Alakastan, nainbag nga orasyo amin.